an jou zòt pé ké ni laklé-tala. Nou ké pran laklé-a, é sé ké laklé nou, é ke nou ké transfòmé sé jandamri-a an véritab koté oti popilasyon-an ké ni sa i fo. Donk nou ké kité lapawòl ba Rosalie, de fason ke i pé ni di nou dé mo, man ka sipozé. Épi, woulo bravo. Trè byen. Rosalie, la parole est à toi. Rosalie, prézidant. Alò, mwen kontan wè zòt. Bonjou tout sa mwen poko wè. Alò, ben, andidan jandamri-a la konsa, sé misyé té trè kòrèk. Lè i kòrèk, fòk di i kòrèk. Yo été trè kòrèk épi mwen, épi sa pasé trè, trè byen. Alò, anfèt, yo konvoké mwen paskè ni an misyé Sen-Jozèf, à l'habitation des Landes, misyé Augustin, ki pòté plent pou di ke jou-a nou té fè manifèstasyon-an anlè sit-la, ke nou détéryoré baryè li, épi nou dégradé'y. Alò, mwen pòté sa an fo, mwen di ke l'Assaupamar ka pòté sa an fo, paskè nou pa dégradé baryè misyé. É jistèman, jandam-la ki risivrè mwen an, sé li ki té vini asou sit-la, é mwen té fè'y konstaté ke baryè-la té nèt. Alò, tou sa i di mwen, mwen di non, ke l'Assaupamar pa dégradé pyès baryè. Épi, i ka rivé anlè otrui, paskè i pòté plent pou otrui. Alò, mwen di, mwen pa konnèt otrui. Alò, mwen di konsa ke mwen ni dé plent andidan sa, ke mwen ba yo, yo rékipéré niméwo plent-la, ke mwen dépozé dépi 2018, piskè mwen ka chèché ki moun ki otrui anlè téren-tala. É mwen ka fè'y konstaté ke menm pou lajandamri-a, ke mwen ka chèché otrui pwopriyétè tè-a. Alò, mwen di'y konsa ke mwen ba'y antériorité sé parsèl-la. Mwen di jistèman, pou ke misyé Augustin pòté plent, fòk li ni an tit de pwopriyété. É ke fòk li èspliké ki mannyè i vini pwopriyétè tè-a. É ke kòm mwen pa ka rikonnèt li antan ke pwopriyétè, donk mwen pa dégradé byen misyé Augustin. Donk, l'Assaupamar ka di ke i pa ni pyès dégradasyon, épi ke lè ou alé mété an baryè anlè an téren an moun, sé té kay pito pwopriyétè-a ki té pou pòté plent kont l'Assaupamar. Or, si pwopriyétè-a pa pòté plent kont l'Assaupamar, donk, l'Assaupamar ka di ke sé dé pwopo ki pa ka tyenn. Alò, mwen koumansé ba'y, mwen di konsa, plent-la, dé plent-la mwen té dépozé an 2018 la, ka di ke parsèl-tala, sé té la parsèl L 336 ki vini L 663. É lè ou rivé an parsèl 663, sé té pwopriyétè, sé té konsèy réjyonal. Or, jòdi-a, parsèl-la patajé an plizyè dòt parsèl, é ke misyé fè an bay anfitoyotik asou an parsèl, mé koté i ni mézon-an la, L 937. Donk, tout lé rèstan téren-an ka apatyenn a konsèy réjyonal. Donk, mwen di konsa, nou ja ékri la CTM, nou pa trapé répons. Ni plent-la, nou pa trapé répons. Alò, i di mwen konsa, mandé pwokirè-a. Alò, i envité mwen a alé adrésé kò mwen a pwokirè-a pou mandé'y ki divini plent-la, paskè i wè ke plent-la pa klasé andidan dosyé, mé i pa sav pou lasuit. Alò, mwen di'y konsa ke, ében, donk, mwen ka di ke toutan pa ni pwopriyétè téren, pèsonn pé pa pòté plent pou dégradasyon, dotan plis ke nou pa dégradé ayen. Alò, i ka viré, i pran chaklè-a kanmenm, pou i di mwen, est-ce que vous reconnaissez le portail ? Mwen di wi. Mwen di sé pòtay-la ki té ka anpéché, mé nou ouvè pòtay-la pou pèmèt ke Joséphin alé priyé. É ke aprézan, Joséphin, nòmalman, pou té alé priyé, mé i viré fèmé'y. Mé mwen di konsa, i ka mandé mwen, èskè mwen wè ki moun ki koupé baryè-la ? Mwen di, mé pèsonn pa koupé baryè, piskè mwen di pa ni pyès dégradasyon, é ke li menm té anlè sit-la, i wè ke nou montré'y, é dayè nou fè foto lè nou té épi vidéo-a osi, ke nou di, gadé ke pòtay-la pa dégradé. Donk, nou pa dégradé, i ka di mwen, an pti pou, èskè nou kay péyé an amann ? Mwen di, non, l'Assaupamar pa péyé pyès lamann, sé a misyé, jistèman, di rimèt sa i ni an twòp la. Alò, vwala, donk, sé déklarasyon-tala mwen fè. Donk, épi tout bagay pasé nòmal, piskè mwen konnèt dosyé mwen. Donk, mwen ni tout prèv mwen, mwen ni tout papyé mwen. Donk, aprézan, mwen di konsa, kriyé misyé Augustin pou i prézanté tit pwopriyété. Mwen di, dayè, misyé-a vini pòté plent. Èskè i prézanté tit pwopriyété ? Non. Mwen di, alò. Ében, mi mwen ka prézanté zòt kèlkè tit de propriété. Dakò, i di mwen wi. Épi mwen di sa an bail emphytéotique. Alò, wè, mwen èspliké yo sa osi. Mwen di ke tèren-tala, sé té an tèren natirèl. É ke Émile Maurice, andidan plan lokal d'urbanisme la, mété tout zòn natirèl é agrikòl ni an dwa de préanpsyon anlè'y. Anlè sit-tala, ni an stati Sen Jozèf ki ka daté de 1700 et quelques, an bagay konsa. Donk, ni an patrimwàn anlè'y. Donk, lalwa ka di'w konsa ke avan ke ou fè quoi que ce soit anlè'y, ke ou pou vréyé notè-a, pou vréyé sa yo ka kriyé an DIA, dossier d'intention d'aliéner, pou mandé lavil si i lé achté byen-an oubyen si i lé lwé'y, si i fè an bagay. Or, ki mannyè sé misyé Augustin ki vini ni an bay anlè an tèren, é sé pa niméwo pasèl-tala déja, sé an lòt pasèl. Donk, jòdi-a, nou ka mandé pwokirè, tout moun, pran rèsponsabilité yo pou di nou, éfèktivman, ki moun ki pwopriyétè anlè tèren-tala, sachan ke sé té konsèy réjyonal é ke konsèy réjyonal dwèt vann li pétèt ba misyé, é i ka di sé an bay anfitéotik. Donk, sé an istwa la ki ka koumansé. Donk, mwen pwofité di yo ke mwen té an 2000, andidan plent-la, ke mwen pòté plent osi pou lajandamri-a, paske ni an pwoblèm anlè'y, é mwen pòté plent pou anlo byen, 44 an tout Sen Jozèf, ke ni an pwoblèm vòl anlè'y, é ke jis jòdi nou pa ni ayen. Donk, nou ka swété ke lézafè avansé pa rapò a sa. Vwala. Bravo, mesye dam.